Kua tae atu a Huripari Philly ki Te Tai Rāwhiti me Te Wairoa, ā, e whakamataaratia ana te hunga o ērā hapori kei pupuhi ngā awa, kei ngarungaru te moana. Kua utaina atu e te Ratonga Tirorangi he whakatūpato whero ki ērā rohe, ā, tērā te whakapae e rua marama te nui o te ua ka heke ki Te Tai Rāwhiti me Te Wairoa hei ēnei rā whakatā nei. Nō ngā wiki tata nei i waipuketia ai te rohe o Te Tai Rāwhiti nā te nui rawa o te ua i heke iho ki taua rohe i te 100 tau. Ināianei ko te hapori o Waipiro tērā e noho taratahi mai rā i te waipuke e ponitaka ana i a rātou. Anei rā te pūrongo a Tāroi Black. E haukerekere anō ai te rohe i te kaha huarere mō te whakawhitina o Huripari Philly ki Te Tairāwhiti. Ka aukatinia te hapori o Ōhineākai mai te katoa o Waipiro. Oh, ki te kino, ki te kino, ki te kino, ki te horo haere ia. Engari e toru hoki mātou, rima noa te pea, mātou ki tēnei tā tō mātou bridge. Karetai i a mātou te putu oaho. Tōna tikana he rima mita te whānui o tēnei kōawa o Taurapu, me kī rā he awa. Kētahi muka o Tairāwhiti he 120 miramita te heke o te ua, he whā te pākaha mō te marama katoa. We've got passages of State Highway 35 that are closed as a consequence of both surface flooding and infrastructural damage. But this is the start of a significant period of rain. The next 12 hours are going to be challenging. Ka noho te rama whero ki te tai rāwhiti tae noa ki waenganui pō. Kua tōpunitia te whenua mai anō i te waipuke o tērā marama. Engari ka horo, ka waipuke, ka kore rānei ētahi e taraiwa mā runa huarahi Na runa o Huripari Philly. Hopefully it doesn't get any worse than what it is um and yeah doesn't look too flash over here at the moment. Me te tata hoki o tēnei taraka mai nā Naru nui, ko te waimarie kē hoki i puta. My cousin's got his ute stuck in the background there on the beach but he'll get it out. Nō tērā wiki noa iho te hapori o Tokomaru i hoki ki te ora engari he nui te āmaimai mō tēnei pō. The Waikoko stream which has turned into a river, it's pretty tragic, the bridge is no longer a bridge. He rua marama te nui o te ua ka heke ki runa o Te Tai Rāwhiti mō ēnei rangi e rua. Ka mau atu a Waeroa hoki ki te rama whero tae noa atu ki te whā karaka hei te ata. Taro Black, Te Karere.